de roi ou prolétaire, elles sont à égalité. Pareillement écartelées quand l'heure est venue de nous faire les mères. À l'heure où se vide leur ventre, elles deviennent différentes. Garçons ou filles à petite tête leur donnent enfin leur raison d'être. Mais la douleur fait place à la joie quand elles voient la première fois le seul vrai cadeau sur la terre que l'or n'ait jamais pu leur faire. Mais aussitôt le quotidien reprend ce qui lui appartient, entre les biberons et les langes et les colères du petit ange. Les mères se regardent dans leur miroir, fermant les yeux pour ne pas voir que leur enfant les fait paraître moins belles qu'elles n'étaient avant d'être mères. Jour après jour, tranquillement, l'or des cheveux devient argent, l'éclat de rire devient sourire, le cri d'amour devient soupir. Et puis de Noël en Noël, la fille est devenue demoiselle, le petit bonhomme est un grand, elles ne les auront plus longtemps. Les mères, quand l'étranger ou la maligne leur a pris un peu de leur chair, c'est dur de ne pas avoir l'air de se sentir plus orpheline que mère. Malgré les enfants des enfants, ou à cause d'eux justement, elle s'apprête à quitter la ville prêtement, sans faire de bruit. Plus les petits enfants grandissent et plus elles se rapetissent, puis glissent sur une pente douce au sein de notre mère à tous, la terre.